A telsiam in Topan thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah gupngah lam khamuang thei lo mi pawlkhat kiom hi. Kei bang pen ka neu a kipanin ah Tapidaw innkuan, ka pu, ka pu sawn, amau siampi hi-in ah, lawki siampi hi-in ah, ka pa khang panin amau Tapidaw na suak in ah, U Khawm i a pu maw, siapa, Sia Mang Kam i makaihna sungah Tapidaw sung pan na khangto in ah, kei zong Tapidaw innkuan sung pan khangto in ah, ka neu a kipan Pasian thu zong uk, Sunday school manman kah hi. Tonzang sang ka kah leuleu tak ciang ka lawmte gual teng khempeuh pen AG ahih manin ah amau kiangah Sunday school kah in ah, Nipi ni-in amau kiangah kikhawm. A sawtsawtte AG suak. Hi-in ah AG sungah pen lungdamna thu kigen, gospel zong pai den, gupna thu, crusade zong kibawl den, gupna thu kizaza hi. Ka zakzak teng tawh ken zong ka nial nang thei lo ka hih tak ciangin, zong lah kei zong lah mite hia pa gupna ngah ing, piangthak ing a cih leh kei zong ngah zaw kan lai ning a ci pawl ka hi ve, ka lungsim sungah dik kisa mahmah. Bang hiam cih leh ka neu a kipan kuamah tawh kitawng ngei lo ka hih ciangin. Hi-in ah khatvei bang pen ka sa na ngah phin den, tawng den ahi ve. Kei zong bel a cih lam bel phamawh sa lo. Ei ang nga vei bang tawn ka heh suak lo ta i tak ciang khatvei in ta khat ngam mah veng e ka cih vial leh amah zong von mang den maw ci leng phei pan ka pang thum vei hong tum ahi ve. Hong tup lian leh ka hehna teng bei ve aw lamdang. Ka lawmte bang hong huh nuam ang thu in, tum in. Hong hon ding hi ung, hong huh ding hi ung ci kei, ka gei ang hanthawn thang pia kei. Kei pen ka hehna teng bei kiukiau maw ci a thuk thei lo hi maw ka hi ve. Hi-in ah mi tawh ka kitot lam bel a thei ngei lo ka hi ve. Tua mah banga kei le kei pen dik a kisa hi pah leuleu mu tawh, dik kisa, mi tawh kitawng ngei lo, kilai ngei lo, kei sangin ah a dik zaw om kente cih dan ka lungsim ah om pah hi ve. Hi-in gupna thu la zaza i nial nading la thei lo i tak ciang tua teng tawh, min piangthak ing ci kei piangthak zaw ning. Gupna ngah ing ci kei zong gupna ngah zaw ning. Ka nial ding om tuan kei cih dan khat a, gupna ngahsa piangthaksa dan a om phiuphiau in ah, ai khat veivei pen vantung ka tung takpi mah ta maw ci-in ah lau thei ka hi ve. Lunghiang thei. Khamuang lo ka hi ve. Khamuang lo a om ka hi ve. Ang gupna ngah la kisa, piangthak la kisa. Tua dan a tawlkhat om. Tua leh khatvei Nipi ni siapa in ah, Sunday school a kai in ah siapa in ah bang thu hong gen hiam cih leh, Mate lian 25na ah nungak pil nga le hai nga thu hong gen in ah, a pil ngate in ah namgimtui nei, a neih lam uh kithei. A pil lo ngate in ah, nungak pil lo ngate in namgimtui nei lo, a neih loh lam hong kithei lo mawk hi ci hi ve. Kithei leh pen a mun lam ah va lei ding ve maw, kithei lo hi ci. Tua namgimtui pen Kha Siangtho etsakna hi-in ah, piangthakte in Kha Siangtho nei-in, piangthak lote in ah Kha Siangtho nei lo a, piangthakte in Kha Siangtho a neih lam uh thei-in, piangthak lote in Kha Siangtho a neih loh lam uh thei lo hi ci hong gen mawk tak, kei Kha Siangtho nei maw, nei lo nei maw ci kisitsan in ah, kei bel ahi cipi mawk ing a, piangthak nai lo mah hi mawk ing ei ci, ka pianthak loh lam telsan ka hi ve. Tua ciangah, aw, kei piangthak nai lo hi mawk veng e, a piangthak kisa hi mawk veng e ci-in ah thu ngen kihap kik in ah, Topa, gupngah khamuanna, pianthak taktakna pen hong neisak in ci-in ah thu ngen kihap. Tua leh a sawt lo a, a mai nipi kik hiam khat in, tua upate khat in hun hong zang in, tua dengah ka Lai Siangtho simna hong zang in ah thu hong gen takte, gupkhiatna i cih pen ei thalawh hi lo, ei gamtat pha hang hi lo, ei dikna hi peuhmah, Jesu Khazih hong sihna, amah Pasian a hehpihna tawh letsong piak hi mawk ve ci-in ah a thak a telsan ka hi ve. Halleluiah. Aw, gupkhiatna pen letsong a, kei pen, kei gamtatnate pen Pasian mai-ah kisak theihna ding hi kei, kisuanna ding hi kei, kei gamtat pha tawh gupna ngah ding hi peuhmah lo. Pasian in hong letsong, hehpihna tawh hong piak hi mawk ve ci-in tel in ah, tua panin ah ka lung hong dam in ah, tua panin gupngah khamuanna ngah pan ka hi ve. Gupna thu tentan ka piak tak ciangin ah, tulai-in ah, nidangin ah pianthakna thu pen i Zogam sungah hih pianthakna thu hong pawlcih lai-in ah, a piangthak cih limlim pen a kammal a kizadah ahi ve maw. Kizadah in ah, tua piangthak hi a kicite pen biakinn sung pan kikaikhia, a kihawlkhia hi. A hiang tua pen hong sawt toto, hong sawt toto takte, tuhun tak ciangin ah piangthak kizadah nawn lo, piangthak lo kizadah ahi ve. Zukham gam khat zong piangthak kei teh ci mawk leng i pang hui vat ang beng ding hi. Tua ciang piangthak lo kizadah hi mawk ahi. Tua ciang i Zogam sungah piangthak pen nam li a khen kai ve ken. Khatna pianthak lo lam a kitel. A pianthakna thu zong dena ka gen mah a za nai lo zong om veve maw taw. In piangthak lo hing cih, pianthak nai lo zong a kitel pawlkhat om hi, a kithei. Tua ciang keimah banga, nidanga keimah bang dinmun piangthak a kisa, piangthak nai lo pin piangthak kisa pawlkhat om. Tua ciang pawlkhat bang pen piangthak kineih om ahi ve. A tuh maw. Biam cih leh biakna sung khawng kihel inah, kimuang inah, makai khawng sep tak cianga piangthak lo cih ding a hi theisa nawn, auh piansa ta, model auh ta. Tua cianga piangthak cih loh phamawh hi mawk a, piangthak lo cih ding ut nawn lo ciah kineih tawm hi ta hi. A lina pen piangthak taktak ahi ve. Halleluiah. Tua tuni nam li sungah nang koi, kei koi ka hiam cih pen i kisitel ding thupi sa hi. A taktakte, an lak hun takte, Pasian in Jesu an takteng hong la ding inah, a siteng la lo ding hi mawk ahi ve. A khemte pawl, a kineihte pawl, a kisate pawl, a nai lote pawl pen la lo dingin a taktak teng bek la ding hi mawk ahi takte, i dinmun pen i kisitel mahmah ding thupi sa hi. Halleluiah. Tunin bang hang inah gupna thu zaza na piangin pawlkhat ten khamuang thei lo hiam cih tawmkhat in gen nuam lai ing. Hanah a khamuang thei lote pen bang hiam cih leh khatna, gupna ngah nading, vantung tun nading pen upna a lian mahmah a neih ding, neih a kul ding sa ahi ve. Upna lianpi nei ding, tua ciang vantung tung ding kisa ahih manin amah a keh takte upna la neusa lua. A upna pen cihtaksa lo lua ahih tak cianga kimuang zo lo ahi ve. Upna lianpi neih ding a kul a sa pawlkhat om ahi ve. Tua hanga gupna khamuang thei lo ahi ve. Ute naute, gupna ngah nadinga upna i cih zong pen hanciam tentan a gol kei a neih ding a kisam hi het lo inah, ei sep ding mahmah om lo, Jesu in hong sepsa, Pasian in hong piaksa hi mawk, tua letsong pen oltak i san ziau ding bek ahi ve. Lungdam tak i san ziau ding, tua pen upna hi ziau ve. Amen. Upna i cih pen, gupna ngah ding upna i cih pen haksa het lo hi. Nang a ding kei a ding i san ziauna, i taksangna maw taw, tua pen upna ahi ve. Roma lian 10 a neu 9-na 10-na sungah bang ci hiam cih leh, Jesu in Topa hi ci-in a kam in mang a, a lungsim ah umten gupna ngah ding hi. A nuai-ah gupna dik kisakna ngah ding lungsim sungah ki-um hi. Gupna ngah ding kam tawh kipulak hi. Lungsim siangah na upna mah bangin na kam tawh pulak a, Topa, kei a dingin na singlamteh hong si zen. Singlamteh tawh na sihna, kei a dingah, kei sihna ding munah nang a si zen ta. Nang nong gup man kei a suak ta. Ken gupna ngah hi tang a ci-a na lungsim ah na up thei, Jesu nang gumpa, kei gumpa taktak i upna, i sanna, i taksanna, lungsim up mah i kam tawh lungdam i koh ziauna pen, tua pen gupna ngah nadingah upna hi ziau ahi ve. A lian kei a kisam hi lo. A neu zong hi tuan lo. Tua bangah taksang ziau, ei a dingah lak ziauna pen, tua pen gupna ngah dingah upna hi e. Hanciamna pa kilkel lo maw taw. Upna i cih pen tua ahi ve. A nihna pawlkhat in ah bang hanga gupna khamuanna ngah thei lo hiam cih leh, ama tungah a lamdang kikhelna khat om ding lamen den maw taw. A pianthak theih nading a gen, zu nene khat bang pen Kha Siangtho hong pai ding e, tu a zan a ihmut kal a Kha Siangtho in na lawng ding in ah, zingsang tak ciang zu peuhmah pen ek kizun kia kih ding maw taw, kih ngiat ding cih pen aman lamen mawk ahih tak cianga tua bang hun lang pai thei lo. Kih ngiat ding cih pen lunggulh mawk ahih cianga, tua dan a lamdang ama nuntakna Kha Siangtho na sep ding, a lamdang kikhel ding cih pen kikhel, Pasian hong khel masa dingin, tua ciang amah piangthak ding, gupna ngah ding cih pen, ahih kei leh zan a a mang sungah Jesu Khazih singlamteh tawh a sihna khawng, a vision a mun a mang sung khawng mu dingin, Jesu khawng in hopih ding, kihel ding cih khawng maw, tua dan tuamtuam lamen ahih cianga tua hanga gupna khamuang thei lo ahi ve. Tuate na lamet leh, i lamet leh pen hun hong beibei ding a, gupna ni hong bei ding hi. Hehpihna hun hong bei ding hi. Amen. Tuate lamen nawn ken. Amen. Tuate lamen lo ding hi hang. Tuni-in ah a kisemsa Jesu hong sepsa tungah kingah a, um a, sang ziau, pom ziau ding tua bek hi. A thumna ah kuate hiam cih leh a puk kik ding lau i mawk e. Gupna sang ing, piangthak ing ci mawk leng, ci zing khawng ciang puk kik kha mawk leng ci-in ah lau den. Tua ciang khamuang thei lo hi. Lau ding, patauh ding hi lo hi. Amen. Halleluiah. na puk ding, na lau ding, na puk ding, nang lau sangin hong neipa lau zaw ding hi. Amen. Na pianthak taktak leh, Jesu na neih tak leh, Jesu na um taktak leh, nang Pasian ta hi ta, na Pa in ah hong lunghimawh mahmah ta ding a, na Pa in ah tavuan hong la ding hi. Na sungah om Kha Siangtho pen na puk loh nadingin ah kep ding pen aman tavuan hong la ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ei puk ding khong lau khol in piangthak ngam lo. Lau ding, patauh ding hi lo hi. Pasian ta taktak i suak leh i Pa in ah i nuntakna hong angvan ding a, tavuan hong la ding a, i puk ding, i hoih ding pen a lau zaw pen amah hi zaw hi. Jesu hi zaw hi. Kha Siangtho hi zaw hi. Halleluiah. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Pawlkhatte leuleu in ah, dena a gen, upna tawh sanziau ding i cih pen ngaihsun zo mahmah lo, sang thei mahmah lo, sang zo lo ci ni, olsa lua. Hih bangah olno taktak upna ngah ding, vantung tung ding cih pen hi thei ding hiam? Um thei lo mawk, sang zo lo mawk ahi ve. A diakdiakin ah sikan sung, sikan tawh a kimakaihte maw, zuih ding, thukhun sep ding, gamtat hoih ding, a bulphuh deuh background pana a khangtote bangin pen Jesu Honpa le Gumpa sanziau, letsong hi, upna tawh sanziau ding cih pen amau olsa lua in sang zo lo bilbel ahi ve. Bang hiam cih leh amau gamtatna bulphuh ahih tak ciang, gamtatna tawm bek mah pha lo ding hiam hi tete. Tunai khawng manggupna thu tawh kisai in ah, Viber khawngah ka kisuah, ka kiso tak ciang AG sungah zong upna, hehpihna ci-in ah a behlap lai, gamtatna khawng a behlap lai om ahi ve, gupna ngah nading a. Gamtatna a behlap lai laite pen e vuah pawl hi in ah, Lai Siangtho a behlap ahi ve. Halleluiah. Lai Siangtho a behlap ahi ve. Gupna ngah nading lian pen gamtatna behlap kul lo ahi ve. Hehpihna tawh hong kipia letsong pen upna tawh sanziau. Hehpihna le upna tua kigawm teh gupna kingah hi bek in ah, gamtatna khawng behlap tete. Um zo lo, sang zo lo maw. Ol lo mahmah. Tunin vantung tun nading pen ol mahmah ahi ve. Upziauna tawh vantung kitung. Tua mah banga hell sung tun nading hong baih mahmah, up loh ziauna tawh hell sung kitung hi leuleu. Bang hang, vantung tun nading pen Pasian a sepsa, Jesu in a sepsa, thalawh ding kei bang thalawhsak khin. A zo lo hi ci-a tuma kum 2000 a tangko khinsa Jesu hi. Ai nang um zo lo, muang zo lo lailai mawk. Um zo lo lailai mawk i cianga, i up kei le i up loh thaman pen hell i dong ngak ahi. Tua hi tak ciang a lian mahmah gupna thudon om lehang, mawhna dan tawh bangci kipelh thei ding hiam? Mawhna dan hell tawh kipelh lo ding, kuate? Thudon lote. Thudon lo a cih bang, gupna letsong kipiak pen sang zo lo, sang nuam lo, thudon lo, awlmawh lo cihna ahi. Baih mahmah. Hell sung tun nading baih mahmah. Gupna ngah ding baih mah hi. Olsa lua i cianga sang zo lo. A yang hong gen ding ute naute, nang le kei in tuni-in ah oltakin ah gupna, hehpihna tawh hong kipia letsong pen upna tawh sangziau a oltakin i sanziau theih nadingin, gupna oltak i ngahziau theih nadingin, thalawh kul a letsong i ngahziau theih nadingin ah hong sempa, hong piapa ading baih tuan lo hi. Hong olpiak ziau hi lo hi. Tapa khat bekbek a neih haza lo-in ah hong it manin, hong hehpih manin nang hong pia, kei hong pia hi zen hi. I Pa Pasian hong mawkpiak ziau, olpiak ziau lo hi. Ama ading baih tuan lo hi. I mawhna thaman hong thuaksak, mawhna pan suahtak ding, mawhna dan pan suahtak ding, ngah nading, gupna ngah nadinga ei ading hong thuaksak a sipa Jesu pen in ah baihsa lo hi. Zaza mihing, zaza Pasian hi. Pasian ahihna tawh a sih ding theikhol hi. A thuak ding khempeuh theikhol hi. Mihing ahihna tawh a thuak dingte ngaihsut tak ciang haksa sa lua ahih manin ah, Gethsemane huan ah thum vei vilvel khol sisan luang in ah thu ngenin, Pa aw, ka dawn ding hai tawh hi thei leh kipelhsak in aw. Thu ngen ngeungeu, lungsim tamkham in ah thu ngen ahi. Jesu in baihsa lo hi. Ahi hangin ah, Pa, nangma deihna bang hi ta hen. nangma deihna bang hi ta hen ci-in ah, a pa deihna mang ahih manin ah si ding mah in thu kikhen in ah, i mawhnate ama tungah kisuan in, i mawhnate aman hong puaksak in, i mawhna aman sihna dan aman hong thuaksak in, i mawhna hamsiatna khempeuh aman hong thuaksak ahih manin, amah kisat in kivuah in, a kisatna bang pen sik savun, tua hun lai-in ah, Roma hun lai-in ah, Roma kumpite amau i thukhun pen sat dan a kipiak le 39 vei kisat ci ve maw. Tua 39 vei a kisat ding hi-in ah, tua sat dan a piak bekbek pen, tua 39 vei a satna ah, amah kisatna ah sikzum, Judah upate in ah, Judah galkapte a zat ding, a sat nading pia ci ahi ve. Bawl ngiat in ah pia in ah, a dawn ah, savun khau dawn ah sikzum thuah in ah, tua pen Jesu, tua tawh Jesu satsak hi. Tua sikzum tawh Jesu a sat takteh, Topa Jesu a sat takteh, tua sikzum pen a vun sungah, a tak sungah kiguang in, kithun in, damtakin kaikhia, thakhat in Roma galkap a hat penpen kai, sat, kai, sat, 39 vei tua dan hong sat takteh, a sate kikek in, a vunte kikek bek lo, a sate a bekbek in lengkhia ci mawk. A bak a bak lengkhia, a vunte kihawk ziahziah, siphul ziahziah. Kuaman en ngam lo. Tua tawh man lo, a lu tungah ling lukhu, ling a sau mahmah lukhu a bawl, tua tawh, hih ei na kumpi lukhu, Judah kumpipa ci-in, zawh thawh thu tawh kumpi lukhu ci-in ah ling lukhu kikhusak lai hi. Topa Jesu, nang le keimah bangin Pasian ahi hangin mihing mah ahih manin, za a za mihing mah ahih manin, a man na sa lua ling veuveu hi. Tua tawh man lo hi, singlamteh kipuaksak lai hi. Tua tawh man lo, singlamteh Golgotha mual tungah, Calvary mual tungah a khutte kikhen in, a khete kikhen in, singlamteh tawh kikhai in, a pangpi kidawt in ah, tua zah dongin ah Jesu in hong thuak ahi zen hi. Judah, Roma galkapte in lamdang a sak pen bang hiam cih leh, hih pa pen na sihdo, ko ci sihdo cin, sihak khia mahmah, mihingte i thuak zawh dingin hi kei, hih pan sihak mahmah hi. Si thei lo hi ci bang, a taktakin ci leng, ei bang leng lungtang na pawl leng Gethsemane huan ah tu khin ding hi ve. Lungsim tamzan, sisan luang lianga maw tawh, khol sisan luang lianga lungsim tamzan cih pen, tua lai-ah pen lungtang natna nei tawh a man khin ding hi ve, ei bang hi leng maw. A yang tua zah tawh kibawlsia pen si thei lo. Singlamteh tawh kikhai, 12 dong pen si lo in ah, a sep ding khempeuh, mawhna tawh man dan khempeuh, hamsiatna khempeuh a thuak khit ding, a sep ding teh, a zawh khit teh, a zo zo hi cin si pan mawk ahi ve. Lai Siangtho sungah a tangtun dildel takteh amah si pan hi mawk. Tua zah donga si pah leh zong a na zong thuak man kei ven ci maw tawh. 12 dong bang thuak lai hi zen ve aw. Hamsiatna kici khempeuh amah tawh kisuan, hamsiatna khempeuh amah hong thuaksak hi mawk ahih tak cianga, na cihtaka na, a nuntak kibalzan, a pumpi kibalzan, tua zah donga amah hong thuak hi zen ahi. En olzia ve. Tua banga olzia vang ngah ding cih bang om thei ken cin na up zawh loh hang, oltaka i ngah theihna hi. Upna tawh i san ziau thei, a thuak pang pia pa pen baihsa lo hi ve aw. Baihsa lo hi ve aw. Tua hi ve, hehpihna i cih, Pasian hong itna i cih tua hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kha ve, tua Topa khutbetna tawh pahtawi kik ding hi. Halleluiah. Pasian hong itna lian, hong hehpihna lian ci-a la i saksak, i gengen, i tangkoko tua hi ve. Hehpihna i cih pen tua hi ve. Ei lam pan thalawh kul het lo, sep kul het lo a, aman thuak ding khempeuh hong thuaksak in, ei pen a mawkna thuak kul hiau lo a. Sia Biak in bang ci a, lupna tung zong pan gupna kingah thei ci maw tawh. Lupsa zong gupna ngah thei mawk maw tawh. Oltaka ngah thei hi mawk hi ve. A lamdang dan, a lungdam huai dan. Gupna ngahna pen tua tak cianga Jesu in a sep ding teng sem khin, Pasian a sep ding teng sem khin, tua pen en upna tawh, aw, hi zen maw, lungdam mah seng, upna tawh i san takteh tua gupna a kingah ahi ve. Bang tawh kibang hiam cih leh, letsong kipia khat pen i lak takteh ei a hong suak ahi ve. La kei leng pen hong kipia thei gige, la nuam kei leng pen ei a hi ngei lo ahi ve. An hong kilui pen i nek teh ei a gil, i gilvah ahi ve. Ne kei leng i gilvah tuan lo. Ka neu lai in ka nu in ah hong gen theih khat pen tua thu ka gen teh phawk zel ka hi ve. Ka khua Pa Khual a cih khat om. Amah bel ko pau peng ci-in ah, bang ci a no bang na ci ta maw? Hi ei ci pakpak khol lo maw? Tua pawl hi-in ah, a meltheihte kiangah sa hawh in ah kawkai huan. A meltheihte in Pa Khual aw, kawkai huan a nek laitak tua ka hih ciang Pa Khual kawkai ne dih vaw, lim mahmah hi ve ci. Aman pen kikam siamsiam, duh kei veng aw ci. Khatvei sawl kei, ne ta peuh vaw ci, duh kei veng aw ci. Thumveina sawl, ne vaw, lim mahmah hi ve ci, duh kei veng aw. Le innteknu zong, oi, Pa Khual in kai thum duh lo ei leh, kawkai duh lo ei leh, seng mai ni ei a ci. Kai, kawkai duh ta mangmang ei ci-in ah, hong kipansan ci ei ve. Oi, na kawkai duh mang ei ci-in ah, hong sut in ah, hong nesa ni ci ei ve. Tua in ah, hong kipia pen lungdam a nek ziau ding in ah, a duh lo khong kineih se in ah, amah hong tan dektak ahi ve. Tua mahmah Jesu in, Pasian in gupkhiatna pen ei a ding i mai hong lui, nek ziau, lak ziau ding pen kisin pengsak in ah, sang nuam lo mawk thei hi ve maw? I san nop kei leh a hun lap nawn lo thei, Pa Khual bang lap nawn lo dektak hi ve maw? Tua dan mah hi thei ding hi hang hi. Bang tawh kibang hiam cih leh gentehna kong gen lai ning. Inn gei-ah khamtung bangah tui luang in ah, tui i lak ding, tui i nek ding pen, tua lui luang pen ka neu lai bangin ah gophal kikhat phel kham in ah, a lai-ah mitteng kiheuh khek in ah, tua tawh, tua dong pehto, pehto, pehto in ah, tui phual dongah tua pehto in tua tawh kila ahi ve. Hiah khangnote bang thei nawn lo ding maw? Ko ciangciang e, kikhang hamsak vial leng. Hi no naupangten thei nawn lo ding. Hiah lei maw tawh. In, ang tun bel gua kizang nawn lo in ah, paih vive kizang ahi. Tua gua ahi zongin, paih ahi zongin, tui i lak takteh inn phual hong tung in, lungdam takin kizang kine kidawn ahi ve. Ahi hang tua tui pen na lak loh hang a luang veve hi. Nang lak man, i lak man ah a luang hi pan lo in, i lak ciangah a luang hi pan lo in ah, a luangsa nang na lak ciangah a dawn thei. I lak loh hang zong amah lui gei-ah, i inn, i veng, i khuaveng ah, i khua gei-ah a luang den ahi, sun tawh zan tawh a luang den. Ai tua a luang den tui pen na nek nop tak ciang, i nek nop tak ciang, paih ahi zongin tui nak zong dawh to in ah, i na dawh in tua ciangah i na ne in ah, kisin in ah, a nuam a zang in ah, nuamta zang thei, ne thei, dawn thei. Tua mah tawh kibangin tuni in ah, tuma kum 2000 lai in ah, singlamteh tungah Jesu Khazih a nuntakna hong pia in, nang hong gum khin, kei hong gum khin hi. Gupkhiatna hong piaksa hi. Singlamteh Calvary mual tawh gupkhiatna letsong hong piaksa hi. Nang na um kei, na um kei zong a omsa hi. Ahi hang tua pen upna tawh nang a ding na san takteh, na lak tak, aw, Jesu hong sihna pen kei a ding hi mawk ta ci-a upna tawh na lak takteh nang a hong suak ahi ve. Halleluiah. Nang ngah thei na hi ve, ken ngah thei hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Gupna ngahna upna i cih pen tua ahi ve. Halleluiah. Tua takteh tuni in ah, tu laitak pen hehpihna hun hi a, gupna ni hun hi a, gupna ni hun hong bei dektak ding hi. Sawt nawn lo ding hi. Tunung in ah, den in ah, Sia Mangkai pan hong gen mah bangin, October 23 ni ci zel, khat vei leh 15 ni ci zel mah tawh hong buaisak, September 15 ni a, 23 ni a khat bang mi leitung bup linglawng dektak phial in ah, khualam bangah, Tahan bangah, bang thu lamdang mah ka ci leh, Messenger pan lai ka kah leh, 23 ni leitung bei ding kici ve hong kici mawk ahi ve. Aw, ko tua bang za kei leng e ci. Hun le nite pen, hun hong nai ta cih pen, tua hurricane ahi zongin ah, thupiangte, huihpite, tuihualte in ah hong lak hi. Gal le sate in hong lak hi. Hun pen sawt nawn lo ding hi. Tua pen tuni, tu laitak pen gupna ni hun hi a, hehpihna tawh letsong hong kipia pen lungdam takah i san ding hun hi. Tuni in ah ute naute, hih i mai-ah letsong hong kipia, gupkhiatna letsong pen sang ding maw, sang lo ding, na ngah ding maw, la lo ding cih pen i teel ding, tua thu nih bek om hi. I san leh ei ngah ding, i san kei leh a ngah lo ding hiam? I up leh Jesu Khazih singlamteh tungah a sihna pen nang a dingah a si hi. nang thalawh kul het lo, nang sep kul het lo a, aman ei tangin ah singlamteh tawh sihna hong thuakin nuntak tawntungna hong pia hi ci-a na up a na san leh na ngah ding hi a, nang nuntak tawntung a ngah ding, gupna a ngah ding hi teh. Tua manin i mai ei teel ding nam nih om a, tuni-in ah koi teel ding hiam? Gupna mah teel ding hiam? Hun lapin ah hehpihna kong kikhak man hih gupkhiatna letsong pen a sang thei kim dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hei, lungdam ei le, chairman pa tua hun lam lote ap kik ni.